Lana Del Rey, czyli jedno z największych zaskoczeń muzycznych XXI wieku. Pewnie mało kto zakładał, że melancholijne video games stanie się światowym hitem i przepustką artystki do wielkiej sławy. Okazało się, że ludzie właśnie na coś takiego czekali. Lana swoją karierę zaczęła jako May Taylor i wydała materiał na folkowy album zatytułowany Sirens. Następnie w 2008 wydała niezależnie pierwszą profesjonalną epkę pod tytułem Kill Kill, posługując się kolejnym pseudonimem Lizzy Grant. Potem już przyszedł czas na Lenę Del Rey. Did you secretly get engaged to Lana? No. No. Jej muzyka jest bardzo emocjonalna i czuć to za każdym razem. Piosenkarka opowiada o związkach i miłości jako o uzależnieniu, jak ciężko żyć po utracie ukochanej osoby. Dzięki temu ma wiele oddanych fanek. Jak sama mówi, istnieje między nimi więź, którą nie każdy jest w stanie zrozumieć. Ma ona wiele piosenek, które są hitami i sam nieraz słuchałem sobie Born to Die czy Summertime Sadness. Jednak swój prawdziwy potencjał Lana pokazała na swojej najnowszej płycie Norman Fucking Rockwell. I mean, now that my lawsuit's over, I guess I can sing that song anytime I want, right? Tytułowy Norman Rockwell to amerykański malarz i ilustrator, który w swoich pracach idealizował amerykański styl życia. Znając teksty Lany, możemy powiedzieć, że jest ona jego spadkowierczynią, choć oprócz tych pięknych rzeczy pokazuje też te brzydkie. Z jej tekstami jak zwykle możemy się utożsamić. Opowiada o tym, jak ktoś łamie jej serce, zawodzi ją przyjaciel lub czuje smutek z powodu kończącego się lata. Poza tym masa tu świetnych nawiązań do amerykańskiej kultury. Na płycie króluje głos Lany, który świetnie współgra z tekstami, a chwilami zostajemy wyrwani z zadumy wstawkami trip-hopu czy hip-hopu. A co wy sądzicie o tej piosenkarce? Czy też czasami lubicie sobie ją puścić w smutne dni? Napiszcie mi w komentarzu i do zobaczenia w następnym odcinku.